Dai che si è già alzato! Sono dieci ore che non mangia! Ci vogliono i Rice Krispies! Siamo pip-pap-pap Riso soffiato crocante di malto Pip-pap-pap Mettici zucchero e bollate Rice Krispies Rice Krispies Che nutrimento dà Siamo pip-pap-pap Quel che ci vuole per vincere al tennis Pip-pap-pap Riso soffiato crocante di malto Rice Krispies Rice Krispies Pip-pap-pap